Saygılı seyircilär, zaman hayır olsun, hoş buluştuk. GRT kanalında Gagauziya gün-gündän programası büün dä sizi selämneer. İşleerim büün programada bän, Alöna Terzi, hem isteerim sölemää, ani studiyamızdan büün çıktık. Bir gözäl musaafirimiz gözäl bir haberlän programamıza büün konuk oldu. Onuştan, saygılı dostlar, teklif ederim hepsinizi bizimnän birliktä olasınız. Saygılı dostlar, söledim, ani gözäl haberlän gözäl bir insan konuk oldu büün bizim programamıza musaafir olarak. İsteerim sizi tanıştırayım bir insannan, angısının adını siz vardır çok sıra işittiiniz, Olga Yevogla, Gagauziyanın yazıcısı. Olga, bän canabinizä isteerim büün saa ol sölemää hem, elbetki, kutlamaa da sizi, çünkü büün sizin kaderinizdä, yaşamanızda gözäl bir olay oldu. Sizin yaratma toplumunuz dünneyä çıktı hem dünneyä büün bildirildi. Kaderimin sedefleri. Dooru. Ne kadar sedef toplu bu kiyatta? Hem neçin kaderin sedefleri? Bundan çekedeyim. Siz dä şükür ederim sizi teklifiniz için. Elbetki, içim dolu. Sölemää isteerim, sevinerim. Soruşlarınıza cuvap vereyim. Kiyadımı, elbetki, çok düzgüttüm çıkarmaa deyni. Hem dä neçin kaderimin sedefleri, onu adladım. Neçin deyni, ne bana önemli, ne bana bu yaşamakta paalı, onnar benim sedeflerim. Onnar için dä bän yazdım. Bu sedefleri toplamaa hem razgelmää diil pek kolay. Onun için çok da pek yok, kiyadım ilk, ama sanêrım, ani onnar bana o kadar paalı ki, çok da sedef olur mu? Sedef paalı bir şey, onnardan lääm az olsun, da aza sevinmää. Kaderimin adladım, aldım bu lafı türk dilindän. Neçin deyni ecelimin istämedim, aaraştırdık bu lafı, üüredicilerimdän sordum. Ecel bizdä bir küsülü maanada bu laf. Onun için, bana kalsa, benim sesleyicilerimä dä, siiredicilerimä dä soruş onnar da olacek, neçin kader. Onun için dä bu iş istedim sölemää, ki ecel lafı küsülü maanada olêr. İ öläymiş te eceli, açan bir şey prost olêr. Açan bir şey islää olêr, i kısmeti çıkmış, deerlär insanın. Onun için bu lafı aldım türk dilindän, kader, ses dä gözäl, kulaama da uygun, yımşak vokallar, uygun sedef laflarınnan da. Ama kader lafı bizim babalarımızlan kullanılardı. Bän tutêrım aklımda, benim babam kullanardı lafı kader. Te, o zaman bän hiç tä yanılmamışım. O zaman bän yok işittiim. Ama bän bilerim, ani bän bunu kendim işitmediim aldım türk dilindän. Onnar o kadar da pek çok diil dediniz, ama bölä bir toplum kurmaa deyni gerçektän burada benim bakışıma görä diil bir yılın işi. Dooru, ilk kiyat diil bir yılın işi. İlk denemeklerimi bän yapmıştım taa ölä, ani şiir deyecez, şiirä benzesin. Artık universitettän sora, açan başladıydım işlemää, gençtim taa, türlü soruşlar, türlü konular dalgalandırêr herkezini. Yaradıcı insannar da, onnar da, onnarı içindä tutamêêrlar, sokakta da annatmêêrlar, ama tölä bir yapraa geçirerlär. Te o zamannar 10 yılın üstünä, bana kalsa, var. Hem dä taa çok bän yaşamanın paalıklarını annadım, açan bän yabancı topraa gittim. Orada taa da pek bu soluk açıldı. Da ne bän özlärdim, ne bän görämäzdim, neyä bän doyamadıydım. Bän onnarı te geçirmişim yapraa. Da büün te onnar gözäl, bencä, bir kiyatta toplu. Ama şükür, ani sizin olmuş kolayınız bunu yapmaa yabancılıkta, sölediniz. Çünkü yabancılıkta bulunarkan insan neçin yabancılıa gider? Ya kazanca gider, da bu acılar, bu darsıklık taa büüyer insanın içindä. Ya da olêr, olmêêr kolaylık yandakılarlan mı, senselärlän mi, yakın insannarlan mı lafetmää, da te bu duygular hepsi ceneri dä peydalanêr kiyatta. Kiyada çıkêr da toplanêr kalbimizdä, sora da kim becerebiler onu erleştirmää, onnar döker onnarı bir yapraa. Sora Allahın yardımınnan insannar, angıları yardım eder, tölä kiyada erleşerlär. Olga, ama siz tutêrsınız mı aklınızda, ne zaman siz yazdınız ilk şiirinizi yaşamanızda? Hem ne oldu sebep ona? Çünkü neçin bunu sorêrım, yazıcılar taa çok başlêêrlar gençliktä, küçüklüktä taa yaratmaa, yazmaa, açan taa annamêêrlar, ani var nicä bu talantı, annamêêrlar taa, ani talant taa, ani var nicä bu işi ilerletmää. Kimisi ilerleder sizin gibi, kimisi ilk denemeleri sade kiyatta kalêrlar. Siz tutêrsınız mı aklınızda o günü hem o duyguları, angılarını siz yazdıydınız o kiyatçıkta mı, defterdä mi? Kär heptän ilk şiiri bän tutmêêrım aklımda, ama yazdıydım gagauz dilindä şiirimi ilk, student olarak, açan geldiydim Komrada üürenmää. 98-inci yıllar diildi dä pek kolay yıllar. Da gelärdim tölä dört aftaya, oyalanardık. O kadar özlärdim evi. Da te küüyüm için yazdıydım bir şiir, student olarak, bilmeerim, ikinci mi, üçüncü mü kurstaydım, beki dä ilk söleyämeyecäm, günü tutmêêrım aklımda, ama duygular, angıları sebep olduydu o şiirä, gagauz dilindä şiirinä, te küüyüm için. Bän pek özlärdim, bän geldiim evä, bän armana gidärdim, bän maazaya girärdim, bän büük evä girärdim, bana gelärdim, bän 100 yıl yokmuştum evdä, pek özlärdim. Onun için te evim için, küüyüm için olduydu ilk şiirim. A o şiir burada var mı acaba? Onu bän kiyada erleştirdim, var. Olga, isteerim dönelim şindi bu kiyada da, herbir anaya deyni, elbetki, onun uşakları en sevgili. Ama bu sizin bir uşaanız gibi. İlk. Ne duygularlan acaba siz aldınız bu kiyadı, hazır kiyadı tipografiyadan elinizä? Bän pek çok düş gittim bu kiyat için. Bän onu pek isteerdim görmää bölä uygun, çetin, gözäl. Ani benim okuyucum onu aldıynan, sansın benimnän oturacek da lafedecek. Bän şindi sölämeyim, ani kabı benim kadar gözäl, ama benim ruh dünnamı, benim ruh dünnamnan okuyucum benim tanışacek. Onun için içindä dä ne onun var. Bän, elbetki, herbir avtor isteer dä, umutlanêr da, ani makar bir şiir, ama herbir okuyucu kendinä deyni bulacek da, neysä dä birleşecek onnarın fikirleri ya da duyguları. Bän açan bän şiir okuyardım gençliimdä, açan taa evli diildik, Sevda, deerdim, maalesef, sansın te bendä dä kär bölä nicä yazmış te Edecisi Esenin ya da tam Çebotar, kimi te açan tanıştık literaturada, gagauz literaturasından. Bendä dä bölä olduydu. Da bän isteerim benim okuyucularıma da, genç tä olsa, orada var türlü konular. Herbir yaşta isteerim insan bulsun kendi yaratmacıını, kendi şiirciini. Da beki bir cuvap kabledecek, beki bir imdat sancıcıına bulacek. Bölä benim umudum, bölä benim istediim. Herbir temada var şiirlär sölediniz. Bu kiyadın özellii var, ani siz hepsi yaratmaları tema-tema ayırmışınız, bölüm-bölüm ayırmışınız. Bunu isteyip tä yaptınız, bölä mi? Bilersiniz, beki dä bu biraz geldi te ondan, ani bän okulda çalıştım, şindi uşak başçasında çalışêrım da, bizä açan sıra geler bir yortuya deyni şiir ayırmaa, bölä taa kolay açan buldum bir bölümü. Aha, burada deyecez eni yılçı, burada ilkyazçı, orada deyecez patriotika teması da. Taa kolay, beki bu bir görgü bana geldi te işimdän, yaşamamdan. Onun için bän sayıkladım, ani kimin dä elinä geçmesä, üüredicilerä dä umutlanêrım, ani faydalı olacek. Açtı bölümü, ayırdı, beendi şiiri dä aktarmadı bütün kiyadı, vakıdını kaybetmedi, hızlı işini tamannadı. Bu sebepçi bana kalsa, bölä, ani baştan neetliyim, ani bän onu ayıracam. Te bölä bir cuvap. Siz kendi işinizdä kullanêrsınız mı kendi yaratmalarınızı, sölediniz, üüredicilerä, terbiedicilerä dä meraklı oldu. Kullanêrsınız mı? Şindi uşak başçasında çalışarak bän kullanêrım, elbetki, bileriz, ani uşak literaturası diil dä o kadar zengin. Var Marinoglun, var Zanedin, Galina Danacın. Ama bölä bendä dä taa başka kolaylık oturup ta yazmaa. Vakıt ölä sıkışık oldu, ani kalmêêr vakıt yaratmaa. Açan lääm olêr, deerim, bän şindi taa islää ne kadar aarayacam şindi başkalarını da, bän şindi oturayım da, ne bana lääzım, küçük mü, dört mü, sekiz mi sıracıklan, bän şindi yazacam. Ya da sayıklaysa, aha, bizdä şindicik te eni yıl, sora mărţişor mu, neysä yortular, bir ara olsa, bän bölä isteerim yazmaa te o, ne bana şincik lääzım olacek. Olga, bän isteerim sormaa taa bir soruş, angısı baalı sizin incä zanaatınızlan. Biz bileriz canabinizi diil sade nicä gagauz dilini sevän bir aylä, ama hem diil nicä bir sade yazıcı, ama bir yazıcı, angısı pek sıkı baalantıları kurêr hem çalışêr türkücülärlän. Sizin yaratmalarınız, "Cengi istämeer vatanım", "Eni yıl türküsü", onnar şindi geldi aklıma. Hem gördüm fotolarda bu türkücülärlän. İsteerim bu tarafçı da biraz açıklayasınız. Ne soy oldu ölä yaşamanızdan, siz başladınız türkücülärlän bu işbirliini hem o yaratmalar, angılarını büün diil sade Gagauziyanın, ama dünnä sţenalarında da çalınêrlar sizin laflarınız. Onnar burayı geldilär mi? Girdi. Burada var ölä maasus bir bölüm, türkülerin tekstleri, angıları artık çalındı. Orada belliydi, kim çalêr hem kim muzıkayı kurdu. Burada var 20-nin üstünä türkü. Birkaç sade tekst, üç bana kalsa, angılarını bendän istediydilär, ama türkü olmadı. Beki nezamansa olacek, kimsey dä isteyecek. Var. Ne soy ölä oldu, ani türkücülärlän baalandım. Bän bu istoriyayı deyecez var annattım, ama bän Rusiyada olarak ilk açan gittiydim, gagauz dilini, rumın dilini kimä Rusiyada vereyim? Bän çalıştım alışveriş merkezindä. Da bän bir gün işä gelärkän bän Lüdmila Tukanın türküsünü işiderim. "Toplanalım, sevgicäm, içinä bu gül çiçään." Benim gözlerim o oldu, nicä gagauzlar deer, bak, bakınayım, deyim. Bän var işittim, ani Moskvada pek çok gagauz varmış, ama biz Elektrostal kasabasındaydık, deyim. Acaba kim burada sesleer? Yaklaştım. Saa tarafımda durêr bir karagöz çocuk, bir dä karı, onnarın lafkacıkları taa sabaa işä geleriz. Yaklaştım, seläm verdim, deyim, söleseniz, angınızın salonunuzdan bu türkü işidiler. Siz bilersiniz, kim onu çalêr, angı dildä? Bölä, naverno, bendän belliydi o kadar, ani bän şoktayım, aha. O karagöz olan deer, bendän işidiler, bän kendim gagauz, bän sesleyim, elbetki, bän annayım, gagauzça türkü çalêr, söledi, kim çalêr, deyim. Neredänsiniz? Deer, Çadırdan. A bizä dä Çadır Kazaya o kadar yakındı. Bölä bän tanıştım Valentin Armancıylan. Valentin Armancı da hep o merkezdä çalışardı benim gibi. Ama bän seftä gördüm. Tükänın yanındaydı, o Valentin Armancıydı. Gagauzlar biri-birini tanıdıynan, elbetki, laflaşêrlar. Tölä sora dolaşardık biri-birlerimizi. Kimsey yok, paylaştık. O, ya, dedi, gideceymiş, yazarmış, türkü çekedeceymiş çalmaa. Sora bän başladım göstermää, ne bän yazayım. Da aldıydı birkaç şiirimi. İlk türkü çalındı Valentinnan Eni yıl için. Sora da açan o Gagauziyaya gelmişti da Lüdaylan tanışmıştı. O da kendi karyerasını artık kurmaa istärdi. Kendi tekstlerini teklif etmiş, göstermiş benim. Da Lüda pek beenmiş "Sensiz" teksti. Da te onnar ikisi ilk türkü, angısını Lüda te çaldıydı Valentinnan bilä, benim laflarıma, o "Sensiz", gözäl tölä bir yavaş türkü. Artık Kazandaydık. Tutayım aklımda, bana telefon açêrlar. Bana zvonit ettiydi, telefon açtıydı Lüdmila Tukan. Bän dä sizi teklif edeyim bu proektta da pay alasınız. İsteerim cenk konusu hem vatan için. Kayılsınız mı? Deerim, ay, bän taa iki şiir yazdım, ne soy proekt, ne yapacam bän? Pek tölä bilmädim, ne cuvap vermää, ama adadıydım Lüda, dedim, bän deneyecäm, bän savaşacam. Ama adamayım, açan olacek, olursaydı, bän sizä söleyecäm. Gezdi erimdä, dedim, bän yazacam, bendä lääm olsun bana Lüda, Lüda zvonit, Lüda Tukan beni taa Kazanda buldu. O kadar hoşlandı canım, o te duygular, ani insan beni aradı, istedi, buldu, güvendi, beendi olmalı. Büün dä beni dalgalandırêr. Da te bölä sora açan Lüdadan sora kiminnän, Anna Draguylan da, Nikita Panaitovlan, hepsi bunnar oldu aşırıda, hepsi telefonda. Hiç o kadar önemli diil bir-birä buluşmaa, göz-gözä bakmaa, açan te o iş, angısının için yanêr, o tarafta, bu tarafta, onnar buluşêr, orada te bir büük ateş parlêêr. Sevgili şiirleriniz var mı acaba bu kiyatta? Var, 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 elbetki var. İsteyecäm sizdän en sevgili yaratmanızı beki okuyasınız bizä. Bän hep deerim, benim ilk şiirim, bän onu ilkindä koydum kiyada, benim vizit kardım. Ne mutluyum bän. Ne mutluyum bän. Gagauz kızıyım. Büük bir aylenin küçücük payıyım. En tatlı dilin Bän bir kısımıyım, şannı bayraamın şılar yıldızıyım. Eski çırtmanın büülü havasıyım. Kırma kilimin pembä korafıyım. İpek çemberin incä püskülüyüm. Kenarsız baayın olmuş üzümüyüm. Anılmış bucaan, anılmış bucaan kokar peliniyim. Girgin oglanın kıvrak geliniyim. Oglan kim? Kocam. Burada diil methetmäk şiiri, ama bän sevinerim, ani bän etiştim o yaşa, neredä bän var nicä kendi fikirlerimi serbest söleyim, ne bän seveyim, bän kendimä bulayım bir parça vakıt, öbürleri tölä biraz itireyim bir tarafa. Olmuş üzüm dediimdä, ani bän oldum annamaa, ne bana paalı, ne beni mutlu yapêr, da bir kaçık vakıt bu işä ayırmaa. Ne kadar sık büünkü gündä bu sıkı günnerdä, açan herersi iş, herersi problema, olêr kuvediniz hem vakıdınız brakıp herkezini, herbir işi bir tarafa, oturmaa, okumaa deyelim, hazır yaratmalı ya da çevirmää kiyada duygularınızı, angılarınızı içinizi dalgalandırêr. Vakıt o kadar, yukarıda da söledim, sıkışık hem dä küüdä dä, bilersiniz, iştä dä çok sorumlu oldu. Şindi dünnä vakıt pek olmêêr, ama açan var o damar, hem açan var duygu, lääzım o vakıdı bulmaa, neçin deyni biz ölä dinneneriz, bän, biz dediimdä, yaradıcı insannar. Onnar dinnener, onnar döktüünän duygusunu, onnar biraz ilinnener dä hazırlanêr eni haberlerä, eni olaylara, eni informaţiyaya. Onun için lääzım dökmää, da sora enidän toplamaa, ne olsun, neyi dökmää. Bölä söleyecäm. Bu kiyadı dünneyä çıkarmaa yardım edennär kimdilär acaba? Var, elbetki. Geler Lüdan aklıma lafları da o kadar dooru, ani bölä işlär yalnız hiç olmêêr. Bendän ne, bän yazdım, ne zaman vakıdım oldu, hem topladım. Pek şükür ederim Konstantin İvanoviç Kurdogluya. O adam beni Moskvada, pek tutêrım aklımda, 30-unda dekabrın, angı yılda söleyämeyecäm, Kazandaydık. Gördüm dä, ani yazêrsınız, bana dä jurnala lääzım, yollayacınız mı da, te o zaman bän tanıştım o adamnan. Da te o kadar çok bana yardım etti, ani o aldı beni kanadının altına da, te onun yardımı, o yaptı hepsini. Bän sade yolladım şiirleri, siz inanacınız mı? Kim kapak yapêr, kim dizayn yapêr, erleştirmää, hepsini kendi işi, kiminnän kendi kiyatlarını yaptı adam, hepsini bana redaktor da buldu. Kayıl oldu redaktorlar. Çok bölä gözäl ürekli, ölä islää insannarlan yolunda tanıştım ki, ilkin şükür edeyim bütün ürektän Konstantin İvanoviçä. Bitki minudadan adam beni hiç brakmadı. Prezentaţiyamı da onsuz yapmadım. Neçin deyni bän o adamın önündä lääzım başımı iildeyim, hem yolunu hiç bir kerä geçmeyim. Kim taa yardımcı oldu? Siz sölediniz, ani burada var fotolar, burada var portretlär. Bizim küüdän var bir resimci, o da aşırıda bulunêr, Vladimir Topal. Onun resimleri te neredäsä benim duygularıma cuvap vardı. Da adlanmış başka türlü resimlär, diil bekär benim şiirim gibi, ama te bän ne onun resimlerindä gördüm, bendä dä o gözlemeklär vardı. Bän dä te adetlär için var onda ölä resimlär, natura için, kazayak yol, bendä ölä şiir dä var. Bana onnar pek yakın hem pek uygun göründü. Onun için bän bu adam ölä bol-bol bana teklif etti kendi resimlerini, bu albomlarını, dedi, ayır, angısını beenersin, al, kullan, hayırlı olsun. Aleksandra Kristova, Aleksandra Afanasyevna, bitki momentta kayıl oldu insan ön sezi yazmaa, uje lääzımdı tamannansın vermää, göstermää, ne var. Petri Çebotar, Petr Afanasyeviç, o kadar kısmetliyim, ani razgelindi dä kär o benim redaktorum oldu. Ne kadar onun da şiirini şkolada tutêrım aklımda, 100 yılın dördüncü payını yaşadım aydınnık dünnedä. O kadar talantlı bana o gelärdi. İnanacam gelmää, ani o oldu redaktor benim kiyadıma. Elbetki, kultura bakannıını bän şükür edeyim bütün ürektän. Neçin deyni o yardımcı oldu finans tarafından, yardım olmasaydı, kiyat ta olmayaceydı. Onun için çok saa ol deyim hepsinä, kim hazır hayır yapmaa bu dünnedä, hazır yardım etmää. Hem dä diil bana, sana, ama ürektän, ani olsun fayda başkasına da. Hayır bana geler, sade bölä niyetlän dä yapılêr. Büünkü siiredicilerimizä, angıları göreceklär bu programayı, acaba ne isteersiniz dilemää ya da sölemää? İlkin şükür edecäm, ani onnar buldu vakıt da gelecek, geldilär dä olmalı artık. Ani istedilär gelmää, istedilär taa yakından tanışmaa, bölä Feysbukta paylaşêrım. Ama baaşış gibi kiyat kabledeceklär dä, beki vakıtları olacek taa zeedä okumaa, görmää, tanımaa benim ne bana sedeftir bu yaşamakta, ne paalı. Beki onnar da onu da şindiyädän görmärdi paalılık, ama beki nesä bir yardım olacek onnara da bu küçücük bir şeydä görmää paalılık. Siiredicilerim destekleerlär Feysbukta da, bölä tanışêrız da, yazışêrız da, lafederiz dä. Hoşlansın onnar da benim kiyadımdan. Ölä deyecäm. Kısa gelecää plannar ilerledeceniz mi? Kaldılar mı taa defterlerdä yazılarınız, angılarını siz, kısmetsä, son olmasın? Olmasın son, elbetki olmasın son. Bu kiyat adalıydı taa çok büüklerä deyni, büük yaşta uşaklara beki. Ama bän açan başladım uşak başçasında işlemää, birazcık taa ileri, bän kızkardaşım da uşak başçasında çalışêrdı, kako pek istesän yardım etmää, bän sana şindi Anten kiyadından temaları vereyim, te ozaman sän mutlaka hayırlı olacan, zor bulêrız deyni şiir. Te oradan sora te konuları aldım, yazdıydım biraz Rossiyada. Sora kendim işlärkän görerim, angı temalarda az bulamêêrız. Da bendä bir kiyada material artık var. Ama onnarı lääzım oturmaa da, gözäl-gözäl erleştirmää da, genä bu büük uzun yola çıkmaa, ani bitkidä te bölä bir kiyat elindä tutmaa, uje küçük dostlarıma deyni. Umutlanêrız, ani bu düşündükleriniz hem plannarınız gerçekleneceklär da bizim küçük dostlarımız da, nicä sölediniz, alaceklar ellerinä bölä gözäl hem mayıl bir yaratma. Kesmeyecez umudu, umutlan yaşêêrız. Kesmeyecez. Olga, isteerim sölemää, ani kayıl oldunuz bizimnän buluşmaa hem lafa durmaa, annatmaa "Kaderimin sedefleri". Bu lafımızdan annadım, ani bunnar diil sade sizin kaderinizin sedefleri, ama içinizin. Dooru, dünnemin, dooru. Sizin yaşamanız. Ne sevindirer, ne mutlu yapêr. Dooru, çok saa olasınız. Saa olun. Sevä-sevä konuştum. Saygılı seyircilär, böläydi bizim lafımız büün Olga Yevogluylan. Taa bir kerä aklınıza getirerim, ani büün Olganın eni bir kiyadı dünneyä çıktı. Bir kiyat, angısı, nicä söledi bizim musaafirimiz, yardım edecek herkezinä, kimin canı bekim acıyêr, bekim kimsä nesoysa soruşlara cuvap aarêêr, bekim kimsä ne iş içinsä düzgüder. Hepsi bu can acımaklarına, hepsi bu soruşlara cuvap var nicä bulunsun bu kiyatta. Saygılı dostlar, sizä dä deerim saa olasınız, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.